re-election tunai ni. Bithung Arlo, re-election tunai ni. Dan mana tu pindah lo? Pindah lepas tu, kaca song ang deng bangke, dagang sikit judlo, dakpen, lah kaca song ang deng dong sikit judlo, puluh tangte, kato kata dakpen bangke. Bithung reng thama MAC constituency alongke puthot re-election pado thuvek nangji pusi pinilang sudo LP school along APHLC asong pen ongdung radatum thurpak pen kache songpon kedamtang ni phai nerkep arni 6 nong Bithung reng thama constituency Arlo Karbirong Sopi polling station along vote ke jogahut BJP Ratcharia song gundagiri aphan atumaphan tuliram ronghang ke toy pen vote ke jogahut ke kham khedu na puthak Bithung reng thama along non puthot re-election pado thuvek nangji pusi rat thurpak pen kache song pado pon lapen pini APHLC asongja pomate hamren homosti pen karjabdun angtong ingti kathar pen lam theke jai pon ke Bithung reng thama constituency along non ingsamjin pen re-election pathu pen komara party si haijima lake radatum si chinipo lapen ingsamjin pen re-up election veknang popusi radalong ke hang katarampon lapen bini Bithung reng thama langsudo along pen ongdung APHLC asong rat atum jeng toy jeng ni pen R2 ke kang lapen dongkamukam an akeng pen damsi APHLC jindabad BJP go back repolpu ke hang kataram pen ase angtong chipipon lapen bang somayalong APHLC asong japo JI kathar angtong ingti kathar kursing timung lapen Bithung reng thama constituency pen non MAC kili kacepate dun abang phu Bikrom Hanse lapen kapre a constituency a candidate atu chetong Abang lapang ke jong wek nangi gunda kepang rengke ilitum kroy leadership lanai doctor siklang nahi, civil service IAS ACS siklang nahi, teacher siklang nahi ji. Orang orang saya claim tu man lai siklang nahi. Kali mana kala? Kala. Siklang itu mening hang. Rak Bithung reng thama ko agunda giria tum, nili tum han adai nang pilong le, nang itu adai si anang. Lalu, lasi. Bini abang ilitum laga ilitum sar abang ji, lapel ilitum dak West Karbianglong, East Karbianglong, kaduk we songjat teman abang ji, ilitum kace song ke lahen lo, Bithung constituency bang, repolling conduct wek nangji, lahen lo itu demand lo, cekoi lo kadi, lalu an. Dukhiram ini dukhiram bu, dukhiram, lakai angkai itu, dukhiram. Aso bacema thake bang non akai ke dorlimpo aso kai dorlimpo ma aso hoke asia pheti jot jet polake upai jabe asia than ahi thata jaga thai ma aso hoke aso hoke ahi thata jaga thai be karpinglong ka cepat dira bang la thukiram helo nang ne aku re-election bibe bolote Bithung abok se jok tas long le jok ta long le aku cekali ne pran dam juta me salah kumala Bithung abok se ona po salah dang po jok long le bidani aku me nitum bak ke thombe amune nitum ni pran ce thongrot nitum karping nitum Bithung dang jok ta nitum aphan aberang tu bang be sole lo ma mune lo ma sole lo aro lo ma election hut nang tum BJP be CP mara be ma ek se be pata
neme alam ilitung demokrasi adet ang bong election hotke kamat hapen mi pen akemin nei amuni kang vai ku haladak election a lolong keto an ke non tuliram rong hangke alang li kriminal akam si claim turong lapen alang li gundagiri akarbar si claim turong election buke kapit election of han ke kapit thi chua kam si alang li claim turong ne tum ka chini ke alang li do tik tuke alang li da politics along do tik tuke alang li la demokrasi apen election ye kapit thi akam si claim tu bom lapen non matke la bithung reng thama tuke nilitum kadiman lake ahok petman se kadiman lake re-election dovek nangi athema nelitum non chakali aphang pen loha kicheng pen omapsi la alang litum kai ke nelitum meeting ke do alingta nage chok nage theng dun la pusan karbar claim ver al gunda akam alang liante ame thang da gunda ma pen ke kadoe phanda la ahomosti alang lilong ki dun ma anke gunda akam si pa claim turong la potsi ne tunge ka demand lo la Bithung reng thama a constituency MAC constituency ke इंग्रजी पेन पुदाम लोटे a situation si viciated माने लदा के पास उर्दूर लो हिनो डाक लो लके un elo la ake me akam ke claim un elo lada ala la non ateng ke la potsi ne litung da demand ke da ke re election do nang jik la re election pe do ji fanan do go dia sai lo deng non ne tum pini cheng lo ne tum rat aja kong ni tum rat ading ke hang da je pe klang lo la pen ni litum mathalo dispur ka je tong dam nang ye tum aphan ni tum je tong dam ji du si mathalo na non counting aphan alang litum counting aphan si order pivek nang jik la pe lo tum la state election commission hala adi ki je claim pa me pu nang tum kan je do so pu lage thek lor lo state election commission num ke la kaji chok kaji theng doji me law and order jong si me free and fair election pe do un e puchini lor si alang litum election ka pe do ka di dake alang litum baru pedolo ande army police wanra pa pe do de pe potlo police atumanta hala gundagiri atum long si dun tu toy atumi nelitum APHLC atum a hokpet pen ka to ni ge police tum correct ke di na tum kadu beta TV along the long rep la policy alangli la state election commission ke init aja kong ave alangli ke panchayat pen se pinchong pot ke nilitung ge la panchayat pen ko pinchong a state election commission ke constitution article 243M along the top do alangli ke schedule along ke kam klemun eku sita alangli fan pe claim bori de nilitung governor phanta pudam lo governor da nitum phana ke tong kap teri la pen HDM minister Jugen Mohan phanda nitum che tong dam ya phan ang deng si a office ang deng si jum ing hong prong lo alangli ka feria mat ang hap along pen alangli chitiwar thu pha ka man ni kat jui ke la puson sil alangli nilitum phan ge feri seta la gundagiri tum alangli tum kang on unthi la ke nitum asap aning dok de police tum manda gunda tum order sia pe kroi dun thu la ke SP ta thang da chiplang be de lo DC ta thang da le be de lo administration ante failure lo la pen home minister ta Himanto Biswa Sharma budi alangli ka failure total failure lo alangli la pujo la si nilitum ke la alangli phan ke nitung ge ning the lo la si non ke la re-election do vek nang ji la lo la isia constituency bangke la pen la re-election mate repolling ang tum ki hang bom ke repolling gali re-election bang di re-election ki hang bang te dak bithung pen chama mate kap along pe Bithung constituency chotana Ripol mga long prek la dolo halo leson ka prek la ke isia polling station alama ba hala duaram lata la pen amring ta dolo ne pilone halo leson ka prek lo la ke pen aptang det po he la ke constituency la gundagiri kali gundagiri podlo mene ta la ke local isolated hala bang seta la da ka bang ke constituency adang isya masih gundagiri si pinchong thula 39 polling station si pahin no dak hangjang
The all party Hills leader conference pen kedak ne tum party candidate set ponlom parjap ponlom labang so ka parjap dun pencil ni tum election campaign patang lo lasi tumi bangke polling day lo ke jok nang por ni lo lasi atumi ni tum ta election procedure ko pp mala soteng pencil tum claim dun lo lili tum ke cheng ko piloma election polling agent ni tum Hongke bra sirke polling station longtan iltum ke set dun RG ka pang ni dun RG pansi iltum ci sik pon lo iltum training ci pilo ni thoma prang pen la so teng ben iltum claim pon lo sita hongke bra pho polling station long karbi rong supia polling station long bangke nilitum APHLC pen ke toy dung polling agent atum pan bang hi ni phanta polling agent polling row station room pen sandam flut si in returning officer make ang no can see one that see hong ki sab kar bo sai bang la gunda tum claim pon BJP pen ke toy na gunda tum claim pon la si atumi election polling station number 35 long bangke totally free and fair election e kali pin lo la election nil tum polling agent bidun de da phi bangke la tum BJP tum ke claim bangke ang ton voters tum phan ke amithang aning ke hang vote pa joklong lisi BJP agent atum si hala dak hengpo ballot box long jok dat ti lo la ke kaduk we da chini lo la ken thongke bra pho polling station long chotali kaduk we si thongke bra sirke ba polling station long ta la som si lang tum claim lo son dak taksi rong guru long tame hala dak ka chi chok ka chi theng do kok lo tum preng long la pen ro han thora rong long hadak ta polling agent phan nang plung hits padolong de lo tara dubi polling proxy do hala dak ta ilong ta in samjin free and fair de lo kachar plung kaduk ka velo ajak employee tu teacher tu doctor tu tum preng long so son ta vote nang ka jok pan wang lo dos arjan phan ke ber a support a symbol theklong lo amat hala so voter slip bang BJP agent tum endun de ma war hit la son claim pon lake lahai ki nonta victim tu nonta dak to erlo lasi la so bangke le tum totally blaming tum state election commission ta totally failure lo la son dak taxi dak district administration law and order ke lang tum ta totally failure lo la pen lake totally undemocratic la pen totally free and fair election ke kali pin lo lasi Bithung constituency ke isi hini vera polling station kali thongke bra sirke polling station longta manipulate la tum claim pon na block no sai pansi lasi li we demand ladak bangke re-election si kenang wet bo lake li tum ke hang lo rada tum hang men hang avut ka che jok long le tum si rada tum nang war election malam si pula hai sita BJP tunge la district hiniang ba Arlo ta claim lap la tunge kopi ne de ke claim tap do tubi ke inot amoni ke wanglo alang li polling election dam ji pulo mat alang li mena bangke hala service ballot atom hansi jok et lu ko pu alam lo lake service ballot ku amoni ke service ballot kalite lapen aku bang krisi ha lang meglu asoro bang wanglo bang krisi amen ke la BJP tum jok et lu alang li tum le lia koma la si la along ta son do ol la so BJP tum tu ke claim ji ke la pu ke claim bom tu la tu ke claim bom la si la halai hoi anta ni tum condemn lu anda daga cingrum dun lam the putak thang jing ma Pini ladak langsudo patua klamalong Bithung constituency lapen Amren constituency la constituency hini cingrum pen ladak pini langsudo patua klamalong pini ka cingrum lake re-election kapidoji aputhak athema kidamtang patumi 8 June 2022 arni election kapido aron repin pensi kapido lapen BJP phansi vote jok nangji pu ke ther ke hap la ni tum krai non chota kalila jongsi re-election non iprang ke bangjila te do thu sarang rei pulang te laki ladak langsudo afil penchenglok Bithung constituency penchenglok 26 constituencies tame la chesongji la ben council athengno ladak hangdamji
Thandamji, Peredamji, Lapen state along sa dami, Himanta Biswa Sarma, claim ke dam, aron Ripin, tara lang so nang kidutit, tara lang so, niket, nikripo haladak nang kido, la aron Ripin, la ilitung kroy nang ne, Lapen, Bithung, MEC, constituency, labang ke, APHLC tumapan ke, Vota, amitanga vota, mitanga panta, chipilong le, Lapen Chinglok, office APHLC Saihem, Ipri, Abatay, Arni, Aminit, Lapuson, Kachisong, Lanitum, Chisong Tipji, Lapen, Hem ng Kipri, Read ng Kipri, office Hem ng Kipri, Lapen, APHLC, Ahok, Asong Apan, Kendong Tip, Labangke, Gundagiri, Kadak, Nakachiplang Bangke, La Ilitum, all Carbiang Nong East West di Mahasaw atong Anstami, Chisong with Jilake, Lapen, Nilitum, So Arlo, Asong atong Nang Sitami, Pinsumar, Kachisong along, Nilitunta, Bengkam, Kachijordun, non ke Praktanglo. JP Don, Sarpimar, Okorjang, Kadug Kawi doon sa dami, Kachisong along klam, Nilitum, Wang Pemesi, Hitame, Rentame, Hey, anong BPC, ladak ng Mantanglo. Lapen, Kachisong along, laki do or die. Hisita, Rengsita, Article 244A, laki autonomous state, Lapen Article 3, Part 1A of the Indian Constitution, labang ke hempre kang tin, la ilitum, long de tik-tak, ilitum, hitame, rentame, chisongji. Lapen, so Arlo song, women wing atum, a constituency, tinatum stami, a PS, tinatum stami, so Arlo song, tundo, atum non, kachipang tang, Yes, please do not naam se dam hai koma join ko tamte ekdam sar jai ka thara join ei ani da thara jo DCM ne jumanan phere de don bangke SP ne jumanan phere nan ko koma join ko tai ekdam sar jai ka thara join ekdam lam nang than ke me joksi Vikram hamse khai ja pini ap ja ko khai dilu Komane tuliram rong hangtala sole lam than som teni tumta project holo pi tuliram rong hangla ma thange pilo komane he freedom nangji komane khanai jok tum kak nangji lagi han hekto litum ke tuliram rong hangla ke hai soi tum chali le litum ke chali ke muri phan lam ke me thanam nangji a ho kalam thanam nangji la he tum ke ke mai ta ko jama sa to bo a ho kalam le khan pote manis ta chul le गुंडागिरी का चुनचे देखेंगे Kasih tumta nangji mi nangji no nangji di polling bangke di jumlah ke dua nang di tame in tumara marjunenji raja lamsi di sita koi nai demokrasi orang itu proyeksi lagi tumangke bang sore tong bangke asam is Kamu Robinson Rompin, News Post Kalbiang.